whawhikai kēle lawa. O le au hoi ma le malie, ka kale lea kua. O fofoga e fola le kale lei. Mai e ko kōle whaku o le alofa, ai se kako ngu ma le makanga aluenga e whele i lo loko. Wa malie koa. Wa malie lau whaaloalo. O le au alu, mau, vivinga. E malie lau whikingalo. Sanga whaia vere ka. Koe whai si vese ni nei. Mo au ma sio korua. Ma si au whangau. Ma ko ke manga kuai pia. Au e ta musu e whalongo. Se mea hina oona. Le matuitui o le oti. O le lamepa susulu. Sai le tunga moli. Ao le au amoa tu. He le tunga mawe. O fea hoi ai lo tui. Leo tie o fea hoi ai lo manumalo. Talofa e Tama. Ualu ausulusulu lava. Aetelei fatofa. Ualoa galuega. Sisila fofoga o Ieova. O usa fia finga. Ile tato mafutanga. Ele mafai oona galo. He te oe I o matofatu. He o mai le whavavau. Hau e ua Maliliu toa. Ua mauma ua iau penga. Ho le fatu, sao matou pole fala, ma feu la le mulila. Au e sai lima tangi, au le aua e sola, e le I fato fatasi, feilu ai le Luana malefana. Iauto Maliliu. Ele oso tato loto. Ole finangalo, ole atua. Esa o no alava ia. Ole tia ele seua. Ole mua ele fuatia. Oi
hoia na fausia, hoia na te aveseina, aue ua maliliu toa, ua mauma ua ia upenga, ole taua sao matou fatu fatu, sao matou pole fala, mafela le mulila, aue saili matangi, aole aua e sola, ele i fato fatasi, feilua i le langi, so ia